Kardom Karbi Anglong arat lapen kadokave arat aphan sitame neli kardom pajirlo lapen nanglitum pherangke abitung aphan sitame neli kardom pajirlo, kardom. Neli kopi athesi pini nanglitum aphan press meet nangphan nangkok ma, kopi apotsi neli press meet ingni nangkok ma pulo tangte, mane APHLC along klembangpo Khorsing Timung alangli non lom keviral dut inut animsopi aphoto along nelitum aphoto ta dokoklo, laso photo alangli Facebook along upload. Mane ketokdam sitame asap o junodak asonsi alangli tokdam dolo. Lasi neli Khorsing Timung aphan chiningriji abang lapu-anlo. Political alam pen ke labangso aphoto ke upload inangne. Nangli jongsi political klemji pulo tangte nangli political klem pamenoi. Nangli jongsi rat aphan arjapji pulo tangte nangli arjap pamenoi. Nangli komane aphoto thekloksi lason upload pen nangli bang aphan kasorsardun kaningjedun tap pu abangke nangli chokche. Nangli jongsi lapuson ningje tap rong rat aphan akam keklemji pulo tangte nangli laso angdeng abangke nangli rat aphan kam keklemji angdeng ke nangli lesi un-e. Kopi apotlo ma pute nangli kachesorsarlo ke angdengsi ledun un-elo ma pusi neli chinidam. Lapen ning duklo nangli lapuson nelitum aphoto dokok along nangli nelitum aphan ke-upload pon ke neli ning dukpiklo nangliphan. Lapen nangliphan nangpinremlo neli sodak pen. Nangli chokche lason ke. Lapen de hala Deputy Speaker Abhijit Kro sir sitame do labangso photo along. Lahai abangke nangli upload ledet asonte me parji. Nangli ta inut thekser reset amonitlo, nangli ta political ahong klam along nangli kevangtang abanglo. Pusi nangli buji nangji apotlo. Nangli komane aphoto thekloksi ekdom nangli upload dundet. Pini nangli tokdun thapthap ret puke nangli chokche. Jongsi pini angbong non amat labangso photo delete le pulo tangte, neli alangliphan sodak pen ingsai nangkokpo. Neli aron along sitame dam nangkokpo. Athema neli non labangso photo theklok pen nelitum arje amohor pabin bepin pen ke-upload ke neli alangliphan neli non amat sitame neli case sitame pidam un alangliphan. Bonsitame Karbi hijan pu alangliphan kanghon kangjinso ajoine sine la-an abangke angdeng abang neli damdedetlo.